Seachtain mhór a bhí an taithne se caite, maidir le Éire Aontaithe. Bhí Micheál Martin email Feirste. Foilsiú tionscanú an oileáin chórainte féfis a cuaig in bhfuil muoinú de €100 million. Agus foilsiú go mbeidh tuairiscáide ó ollscoil na Banréna dar heideal Éire Aontaithe, deis clúthláthach don ghaeilge agus don ghaeltacht. Thug Taoiseach na hÉireann Micheál Martin cuirtear bhil Feirste le chúrsaí eile a lein a phlé. Bhfuil se le woman zéad, le ceannarí gró agus le pálatóirí an tuisgurt. Dúirt sé go bhfuil ról lárnach ag có-aontú Aonn Chéasta 1998 i neach gré de obair a rialtais, agus go bhfuil sé tiomanta de obair leanúnach i drá an ahhuintris. An tacan chéar na foilsiú tuairisc a fuair clúdach fór leathan. Ní hamháin i measc lucht na Gaeilge ach i measc daoine ar bí a bhfuil samach sa chéist maidir le Éire Aontaithe. Tá roisín na gléam atá tuairt faoi PhD bunithe ar an Gaeilge email Feirste, tíobh den tuairiscáide dar heideal Éire Aontaithe, deis clúthláthach don ghaeilge agus don ghaeltacht. Deantar sa tuairisc amlais ar an teanga agus ar an dóid a bheictar í mar chunstaach i níosbreachtaí faoi Éire Aontaithe idir Éire agus an Bratan. Leagtar bíam intí ar an ról lárnach atá ag an ghaeilge san díosbreachtaí agus is minic a éachtar an ghaeilge mar ábhar pálaitiúil agus mar chúis acran nó conspóid. Maltar sa tuairisc gnách rofaí an dearcú sin, agus go gcuirfí an teanga san Éireamh in aon có-aontú pálaitiúil machchan seo le fís dhearfach atá bunithe ar chearta teanga agus ar bheas frithpháirteach. Tá an tuairisc ina thomlána ar fáil ar hiú sína g.ie/Éire Aontaithe. Má tá tuairim agad híon faoi Éire Aontaithe ba bhrealan í a chluisteáil sa Wasca Tráchta.